Kan Bawipa Jesuh a thawhsal ni, Easter Sunday, thatho aipuang te in mangtirtu Pathian min thangṭhat um seh. Amen. Kan ruah tlang dingmi kan thulu cu thosal nun ti si. Pathian thu thianghlim kan siar tlang ta pei. Ihsin kan siar ding ih kum hmun ah kengtu cun in rak zohpi in nan siar pei. Paul in Kolose kawhhran hnenih ca kuatmi Kolose 3, cang 1 ihsin cang 3. Kolose bung 3, cang 1 ihsin cang 3. Nannih cu nunnak ah Khrih thawn thawhter nan si zo ruangah Pathian vorhlam kap Khrih tonak vancung khua ih thil ah khin nan thinlung bun uh. Leilung tlun thil pawl ruat loin vancung thil pawl khi ruat sawn uh. Ziangahtile nan thi zo ih nan nunnak taktak cu Khrih thawn Pathian sungah thup in a um a si. Pathian sungah thup in a um a si. Pathian thu mal in sawm sak seh. Amen. Thla kan cam pei. Siang in mangtertu Bawipa, na hmin kan lo thangṭhat. Na thunung in in cawm awla thosal nun ziangah sullam ti a thar in zirh ih kan ṭul kan sammi thazaang a thar in pe cio dingah Jesuh hmin in kan lo dil kan Pathian. Amen. Sile kan zate kan siar tlang dingmi Bible sung thu hrilmi khi Paul in Filipi kawhhran hnenih ca kuatmi Filipi bung 2 cang 5 ihsin cang 11 PowerPoint dunglam ih ṭuanvo latu khan an man dingah ka ruat. Kan zaten harhdam lo cu kan fial aw ngam lo ding thei thei kan ding pei, kan siar pei. Khrih cu Pathian sinak a nei ringring, asinain Pathian bang dingah hramhram in a lung dah lo. Cu ai ah amah in lungto tein a sinak hmuahhmuah a tansan ih hnehnung sinak lakah thar in minung ah a cang ih minung hmelzia in a piang. Tangdornak thinlung a nei ih Pathian thu thlun in thinglamtah thihnak tiang a tuar. Curuangah a sang bik hmun ah Pathian in a cawisang ih mi hmuahhmuah lakih cungnung bik hmin a pek. Cuti a si ruangah Jesuh hmin upatnak pekin vancung ih a ummi hmuahhmuah lakin siseh, leitlun le leihnuai ih a ummi hmuahhmuah khal in siseh, an khuk an pil ding ih Jesuh Khrih cu Bawi a si, tiah Pa Pathian sunlawinak ah nan zate in nan phuang ding. Kan ruah tlang dingmi cu thosal nun ti a si. Leilung tlun biak tum zetzet kan theihmi Buddhism siseh, Islam siseh, cun Christian siseh, Hinduism siseh, cumi pali lo biaknak tam zet dang a um nain biaknak main religion timi pali lakih an mangbang bikmi cu Christian biaknak a si. Ziang ruangah tile pahnih mangbangnak an nei ih a pakhatnak cu Pathian kha minung ah a cang. Khakha thil um thei si lo. Pathian minung ah a cang timi kha pakhatnak mangbang zet ih an ruahmi, an zumzum lo cu si lo, an mangbangnak a si. Pahnihnak an mangbangnak cu Pathian ih an biakmi Khristian pawl ih Pathian an timi kha a thi thei, a thi lawng si loin a thosal. Curuangah pakhatnak Pathian kha minung ah a cang, a pahnihnak Pathian ti an biakmi kha a thi a thosal. Israel pawl an beidong tuk ih Pathian ih hrilmi Israel miphun cu Israel ram ah cu tuah zumtu 100 ah pahnih lawng an si. Mangbang thlak ngaingai, a hmin kha zoh ha si. Isaiah 9:6 sungah mangbangza a si ding. Curuangah kan Pathian thu hrimhrim cu ruat mumal lo ih tlanmual mal men ahcun ruah ding a um lo. Fangheu leirit minung hi a um thei ih, thuruah nei lem lo, sangko mi li, cuih ram ih ra ka si ruangah ka ding ka vun ṭong si kha. Cule cuih thosal cu an mangbang tuk ih, Jesuh Khrih a thosal ti hi a si ngaingai pei maw tiah an hliahhlai ih, an zingzoi ih, an zohcik ih, an zir thuk. Curuangah Jesuh Khrih a thosal maw, thosal lo timi kha cabu tla an suah. Culakah Mirang in suahmi pawl tawkfang nawn um ding nain kan siar theimi tlangpi Myanmar ṭong ih an suahmi cu Tanriah Hnalung ta a si. Ngantu cu Phi Tuin a si. Tikah an thei lo, rinhlelh ngaihnak an thei lo ih zum lo ci a si lo ih an phuahlam in hawl reromi cu an vat ah vancungmi pahnih a tongna, pakhat a tongna, dunglam ih tona, hmailam ih tona ti vek a si si an ti. A netabik an si khawmnak cu a ziang khal a si le a thosal ti kha fiang si kha ti si. Pathian min thangṭhat um seh. Cuih thosal nun cu pakhatnak, ziang ruangah thosal nun a um thiam ti le thosal nun cu tuarnak ih rah a si. Thosal nun cu tuarnak ruang ih ra suak a si. Kan Bawipa Jesuh cu tlawngkai ni nga, zanlam nazi 3 le minit 30, April ni 7, AD 30 ah a thi tiah mi tam sawn in an ruat. Bible zirhtu hrekkhat cun AD 33, April ni 20 ah a thi ih, April ni thu, oh, sorry, April ni 20 ah a thi, ni 23 ah a thosal an ti. Asinain leilungtlun zirhnak tam sawn le biblical study an tuahnak ahcun an lungkim tlang cu Friday kan rel zo vek. April ni 7, simlam nai 3 le hrek kha a hnuk a cat ti. An ret ih khai an retnak khal le thlan ngandan a bang aw lo ih a thaisun kha Sabbath a si thlang ih zarhte ni cu an colh ni an zarhpi a si. Sabbath ti cu cawl tinak a si. Hnaṭuan lo ih an ulh ni a si. Sabbath ni ah ruang kha thingpar ah thlaimi um ding si lo ti si ruangah Joseph milian pa in ke ka dil pei a ti, Pilat hnenah a va dil ti a thuanthu kan hmu. Bawipa ih ruang cu la dingah Pilat hnenah a va dil. Pilat in la ko aw a ti si hmang a la. Cule nganmi pakhat John lawnglawng ah lang cu Nicodemus a ra ve ih zihmui a cuai, cuai tel a rak keng ih cumi a ruang parah an hnih. Puan nem tein an tuam ti si. Asinain Pathian thu kan ngai ralring ding. Khami pa in thu a sim ih Nicodemus khan zihmui a rak keng ti kha a si, thuphan men ti um thei. Gospel pali sungah pakhat lawngin a ngan, John lawngin a ngan. A dangin an ngan lo. Cule thlan ah an vun ret zik ih kan hi thlan vek si lo. Lung an kermi cunah an ret zik. Matthew sungah cun Thuthang Ṭha Matthai ngantu cun Joseph in amah a ruang retnak ih an khermi cuih thlan sungah, cuih lung sungah a ruang cu an ret ti si. Asinain cu khal cu Matthai lawngin a ngan, a dang pathum in an ngan lo. Sim duhmi cu an ret hrimhrim, pathum in ngan lo khal sehla an ret hrimhrim ti kha si. Minung ih kan thurel dan a bang aw lo zet tho kho ti. Kanmah hman hi tu kan suak fingfing ke, hitawk ih sungṭuan in thu in thanmi le tawk kan theihmi hi a bang aw lo celcel ding. Tuihsun ih kan thusimmi tawk si kan simmi khal kha ka rel lo deuh vek ih tulai kan ram dan ah, khilam dan ah phuah tikah men ding. Asinain an ret, cule lung in an sin, lung ih sinmi khal kha Joseph pakhat lawngin a sin thei a bang Bible sungah. Asinain commentary kan zoh asile, Codex timi cabu kan zoh asile, lung an sinnak kha ka tho sal ding a ti ringring si ih, voi 28 lai thukam hlun ah um ih, amah rori in le rel fawn ih a thawh sal pangah an ti, Matthai ruat ngan ahcun kha lung an khar. An lung kharmi cu pacang 20 hrawng ih ṭhawn thei fang a si ti Bible ah um lo, khami kha a simfiangnak si. Cule Matthai ngan ahcun tasik an khen ta. A ziangah maw khai lung ih tasik khen rero cu ka ti, ka theithiam lo. Ralkap pawl kil uh, Pilat len an fial. Ziang ruangah ka tho sal ding a ti ringring ih, tho sal dingin an zum fawn ih, a tho pang si cu kan buai ṭheh ding a ko kan biaknak hi. Thla in cam bawmtu hlan in an phah phah zo. Maw? Ṭha rak cam rero. Cule ziang khal a si len ti ralkap an kilter. A zan ah nunau pawl kha ai tan ih that thiam lo men ding. Jesuh a ngaina tuk, a duhdaw tuk pawl nunau kha zingthlapit in an feh ih, cule ruang hnih dingmi rimthaw rimmui zihmui an keng ih an va pok. Tuizing ah kan ngai zo, zing sunrise service a neitu pawl cun kha ziang ruangah so voi 28 thukam hlun sungah a tho sal ding ti profet in an than. Amah rori in a ni thumnak ah ka tho sal ding, misual pawl kut ah mi fapa kha pek a si ding a ti. An zum lo maw si ding, an va feh thotho nunau pawl kha. Ziang ruangah thlan ah an feh, a thawh hlan khelh an tum si ding. Nunau hi nan ti ceng cu ti tak nan si, nunau le kha cu maw? A ngaingai te cun ngai awk duhdawt awk khalah mipa hnak ih that aw hmaisa ngam nan si. Ka rak tong phahphah ka umnak ah maw? Thuṭha cu si lo. Mandalay ah kum 2 ka um. Te Taungmai Siam i Southern Shan State ah kum 7 ka um. Ralkap lakah ka lut suak phahphah. A tuar pawl hi nunau si, zaangfak zat si. Biaknak khalah a ngaingai le cun pe aw ngaingai ṭuan, tu ṭuan cu nunau nan si. Nan pek awk sual pangah lawngte ṭih um ke, nan pe aw dik hrih si. A lungawi um tuk. An va pok. Lamzin ah an ruat phah rero mi cu ziang hnga si ti le, thlan sangka ih lungpheng kha zo si in onsak thei ding, zo in in bawm pei. Annih nunau cun ṭhawn thei ding an ruat lo. Khami ca kan zoh sal tikah khai thlan sangka lung cu rit ti kha fiang. An va pok ih, asinain an huphurh le an phan vek si lo. Thlan ih sangka ih lungpheng kha zohman ih bawmtu lo rak ong viavia. Bawipa Jesuh Khrih biak tum le ton tum le thangṭhat tum pawl cu an khuaruah har zet in feh in pok ṭheu khal sehla, Bawipa in lam a sial sak ih, Bawipa in a ṭhawn sak ih, Bawipa in a huam a langter ṭheu. Pathian min thangṭhat um seh. Phang awla, ziangha ka ṭong ding, ziangtin thla ka cam ding, ziang vekin ka thangṭhat ding, mi vekin aw ṭha fawn lo, ka aw le guitar hman ih, maina hman ih kaih theih lo si fawn. A vek um aw kha maw? Kan nu tla kha a um lem lo pang ka rel ding ih, kan nu tla aw lai ve. Kan sungin hla kan sak ih, tu tla um sehla kan sak ding ih, tho sal ti ve kha. An sak ih, kan fapa pakhat in nang cu dim dan sak aw ti. Le panchawng khalah kan sak zo. A sim duhmi cu, asinain zo in ah in rak ṭhawn sak ding khai lung kha an ruah rero lai ah, khatluk lawm ah mi Jesuh ih thlan ih va cak kha hmun dang feh hiar an si lo. Khuitawk, khuitawk ah si maw? Tlainul, Navi Peninsula Plaza vek kha si lo. Nan tlai tinak si lo. Sinain hmakhatte rak ṭhawn sak. An vung lut ih ziang khal hmuh men nei lo. Vancungmi Luk sung ta ka bei si maw, tui ka ṭongmi hi. Vancungmi aw lawng an thei. Ziang ruangah hinah nan ra? Ziangtin mithi lakah minung nan hawl? Nan hnenih Galilee a lo sim cia vekin a tho sal zo. An lungawi tuk. Thihnak nen a tho sal zo. Ziang ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih a thawh sal theinak, ziang ruangah thihnak a nehnak, ziang ruangah thosal nun khat i a pawhpinak, a tuarnak hmuahhmuah kha kan siar tlakmi vek si. Vancung i sunglawi zet i Pathian sinak co i um ṭhemṭhem kha thupi bik ah a ruat lo i, a Pa i thu zohte le misual rundam ding zohte in a rung i lei ah harsat mangbangnak a phunphun a tuar i, a suah thlak le vete in lawmtu hman a nei lo i, amah sia ka vung kat si kha. Ziang ruangah Judah nausuak cu he dik an ti an sunloih ṭheu i, music kanmah i awnmawi thlungdar kan timi thawn he dik an ti an sunloih ṭheu. Sunloihtu khal a nei lo a nih kha. Si lo maw? A si kum ni a hung thlen vete in thattu ding siangpahrang ka that ding a ti, nauhak tampi that i, a sukso ah naute senderte kha nu le pa in an tlanpi rero i, a hung pitling i, amah i umnak Nazareth khua va tlawng zik i, kham ah nam me nau an ti rak nam an tum i, Thuthang ṭha a sim i, Judea ram ah lung in an deng lala i, a nun pumhlum kha harsatnak hlir in khat. Cucingin a Pa i duhnak a zo i, cucingin a Pa ti ruang cu amah Pathian si ko. Minung taksa put ruangah Pathian duhnak a zo tinak si. Pathian duhnak zo in a dik cu a hmang i, thinglamtah an khen. Thinglamtah an kheng menmen ṭheu nain mi hrekkhat cu anih cu an vua an vel i cil an phui i, misual pawl kha tukin an ti lo, a rukru pawl kha haisan ah. Anih cu Judah siangpahrang ka si a ti si lo maw? A cil an phui he nik an ti. An hruai, kan ngai zo vekin. Paung 150 tuk i rit thinglamtah an phutter i, kaih 660 tluk i hla, pacang kekar i kar 1321 i hla, Pilat i hruang ihsin, Pilat i lamtualpi ihsin, thuṭhennak inn ihsin, Calvary tlang ah a dorsa, ninga riahsiatnak lamzin ah an fehpi. Thinglamtah an khen i, an kheng menmen lo, thi lo pang ah tiah hnak ah an sun i, a thi an ti an diriam i, cu lawng hman an diriam lo, ziang maw ti an um pang ke ti a ke an khiak bet i, ti in a um. Sinain a ke khiak bet i ti kha an rak rel uarmi si. Midang an khiak nain Bible kan zoh le anih cu an khiak lo. Sam sung i ngan vek a ruh a kiak lo ding ti kha rak um cia. A si kan neh an ti, an tlansan, an phum. Asinain a tho sal. Cutluk lawmam i a tuarnak ruangah kan siar tlangmi vekin harsat thihnak tiang thinglamtah a tuar i, Pathian a lungawi tuk lawmam i, sinak miangmo i sinak sang bik, buai lak i buai sang bik, degree lak i degree a sang bik a pek i cungnung bik superpower pek i, leitlun i mi hmuahhmuah in Pathian ti an thangṭhat i, tui tikcu tui caan ah leilung tlun ah Khristian hi million 2800 lai kan um si lo maw? Biaknak dang kan nautat si lo, sakhua dang kan rel sia si lo. An do rero nan do thei ci si lo i, sinak sang ah Pathian in sunlawinak a pek i, tuihsun ni khua le tui tikcu caan thleng ah leilung tlun pumpi ah bawi a si tiah an ka in ti lo khal hai sehla, leilung tlun ah bawi le siangpahrang a sinak a lang deuh deuh i, kannih Khristian lawng in diary kan nei lo pi, diary te hi zawi kum in sawn ṭan. Kan Bawipa i kum in si lo maw an thok? Ziang ruangah? A tuarnak ruangah. Kan Bawipa i hlan i thosal kha zoh hau. Kan thinlung ten tuat uh. Kan Bawipa i a thosal hmaisa bik si lo. Thosal pakhat um, zoh ha, Lazarus a si. Lazarus kha Bethany khua um. Bethany khua um i, cule Bawi Jesuh kha khual a tlawn le tlung a lut a suak ṭheu. Asinain Bawi Jesuh kha khatlam ral ah Galilee ram ah Thuthang ṭha sim lai ah a na. A farnu le in a nau khuasia pa tiah rei sim. Mai tlun in mai rawl einak ṭheu a na ti ei sim i seher rero i tlan lo li awm tak a nih tla. Jesuh le thu duh ve tu. Ni hnih a cam bet, thu sim dut do men. Hitawk ih a farnu le pahnih cu an ninghang nasa ding. Ni hnih a um bet. Hinah ka rel ṭheumi hlun cun nan thei. Kei cu Bawi Jesuh hi a fim cang sehla, zo thawn an kai aw ding ka ti men ta, Van Damme thawn kai aw ding. Ani cu a sung bang maw ti thi ngai suah rero hnuah mi neh ṭheu kha Van Damme kha. Bawi Jesuh kha kha vek si cu a cang lan hi. Zumtu kan khami kha kan fiang a ṭul lo kho. Zumtu ih tluang dut do ding kan si lo. Zumtu ih ziang hmuahhmuah hmuingil dup do ding si a theih lo. Kan Bawipa in nun ah in piah zo. Lazar kha a na men man si lo, a rak thi ta riai. A thi hlan ih hei simmi cu ziang ha? Lazara kha thihnat a si lo. Bawipa ih sunlawinak le Pathian Fapa sunlawinak ding sawn a si hei ti. A va thleng, an rak hmuak, a farnu le an ṭap. He thlan ah kan ret zo aw kho. Khuiah nan ret, khinah thlun. Sangka kha lung kha ṭhawn uh, ṭhawnter. Sile kha vanlam a hoi. Ra suak seh, ti suakter. Bawipa Jesuh ih ṭongkam kha ziang ha? Ṭah khal kha a thei ih, an ṭapa khal kha tlun inn rori khal kha na ih, mangbang in a farnu le an ṭap rero ih, Bawipa, nang cu kan hnenah um awla kan ṭapa thi lo ding nain an ti rero ih, a natnak kha thihnak ding a si lo, Bawipa ih sunlawinak a ti. Bawipa in zumtu pawl sunlawiter in duh tikah, Bawipa in thluasuah sang in pek duh tikah, harsat mangbangnak kan tuar ta ṭul lo kho. Zonzai rethei um in siang, nat khal in siang, zatlak khal in siang, kan boss pawl thawi sinpi lo khal in siang, thla kan cam tamnak dingah. Asilole kan pi le pawl thawi off day khal le me thaw ruam ro rero ding khal in in siang. Ziang ruangah? Amah Bawipa ih sunlawinak ah, amah kan naih theinak dingah Lazara kha Bawipa ih tlun inn rori si. A farnu pahnih ṭah kha Bawipa in a siang. A nat lawk khal kha Bawipa in a siang. Ziang ruangah? Sunglawi zet ih thawhter a duh kan Bawipa ih nun a si. Curuangah thla kan cam khal le kei ka ti, lamtluang dingin Bawipa in hruai aw ti cu a ṭha. Kei cu tui thla in camsaknak ding ka duh ṭheumi cu inn khalah ka rel ṭheu. Bawipa, telah thla in camsak uh. Amah in, Bawipa, lamtluang sultluang tein in hruai aw. Asinain na min ih tuar a ṭul a si le tuar theinak thazaang kha in pe aw ti ding si. Kannih missionary hrangah thla kan cam ih, ṭihhrutnak zawng hlir in kan camsak ih, tluang zuah zo ding hlir in a theih lo. Bawipa, mission field 10 kan nei, pariat kan nei. Myanmar titoi puai. Ṭongkha maw, ṭongkha Myanmar titoi puai ka ti cu ram hau kho. Myanmar titoi awknak ah he ni kan ti kan ngai zo ve, crusade le camping an nei rero. Bawipa, nang in lam hruai hram aw. Na min sunlawinak lang seh. Asinain nangmah in ṭul na ti ih harsa an tuar na siang khal a si le, ralṭha zet ih tuar theinak thazaang pe aw ti tiang cam ding. Curuangah tulai kan thlacam cu ṭihhrut cia hlir. Bawipa ih sunlawinak kanmah ih lang ding cun kan nat, kan cor, kan zatlak a siang. Bawipa Jesuh Khrih, Pathian nung ṭih zet ih umtu Joseph te tuar sisi. Joseph te nunau pakhat in ihpi ah a sawm ih tikcu a ṭha tuk, ching awk rero le SMS ti awk rero ṭul lo. Joseph ih ching kawng kha men lo a kho. An nu in kha Potifar ih nupi in midang an hnen um pawl kha thu thu si lengah hnawh lawk si ding. Tlangval note kha ihpi a sawm. Asinain ziang a ti? Semtirnak 39 cang 7 ah, hi vek tluk ih thil sia hi Pathian hmai ziangtin ah ka tuah thei ding a ti. Potifar ih nupi hmaiah ti lo, ka pi, nang ih hmaiah hi vek ih thil sia ziangtin ah ka tuah thei ding a ti lo. Pathian hmaiah hi vek ih thil sia ziangtin ah ka tuah thei ding a ti. Kannih hrekkhat pawl cu maw, ngiartu nei lo ruang ih him men tam. Ngiartu nei lo, ton lo ruang ih him ziarziar. Tikcu remcang um seh hleuhli ti um ding. A um thei aw ko kha. Ziang ruangah na himnak, ka himnak hi tangka ruk ding le hlep ding le lak ding um lo ruang ih him a theih. Fala tlangval khal a ngiartu ṭha i neih lo ruang i him a theih. Asinain Joseph cu khati si lo. Khavek cingin thawngah a tla. Khavek cingin an phiar. Thil dik ti cing a thuphan an puh. A pi in rak ṭong zozo. A pu a tlung thawngah an thlak. Dik ṭenṭo te thla na cam kha, man lo cingcing off day i Pathian na biak kha, thei lo cing le bang cing rero i pawlkom i theitawp na suahnak kha, khami cing khan na zatla thei, na hnaṭuan a sinpi lo thei, na hnaṭuan ah innsang lamah thu le dang a ra thei, kan dam lo, kan cak lo, kan mangbang tuk aw khaw, na tangka kuatmi le kan daih aw lo ve an ti thei, nangin le tangka kuat ding na nei hrih lo thei. Mangbangnak a phunphun, thuphan puh tiangin na innsang khal in lo puh thei lai. Bawipa na siang. Asinain Joseph cu thudik, thuṭha i ṭang a si ruangah, Pathian mithmai zoh a si ruangah, zohman um lo khal i Pathian mithmai zoh a si ruangah, thawngah a tla nain a tikcu te ah Bawipa in mang le thiamnak a pek, a laksuah sal. A unau hmuahhmuah, a pa le innsang hmuahhmuah, an tuurual umnak i ṭha, Kishon ram nuampi co dingah Bawipa in sinak sang a pek. Pathian min thangṭhat um seh. Curuangah sunloihnak thosal nun, Bawipa i hmaika i thluasuah lamdang ce nei ding cun tuar in siang i a ṭul lonak ah cu si lo. Tuar in siang i zatlak in siang i mangbang ding si lo. Pawk ṭenṭo ringring aw. Thuphuan 2:8, 10 cun a cem thleng rinsan tlak an um aw. Nunnak sui lukhu na co ding. Curuangah tuarnak kha thosal nun sunlawinak a si. Tuarnak kha thluasuah kan conak ding a si. Amah lawngte kan hmai sual i tuarnak men kha cu si lo. Bawipa i min i tuarnak, Bawipa i min i harsa kan tuar kan tonnak kha Bawipa Jesuh Khrih sinak sang Pathian in a pek vekin kan sinak sannak a si. Cu lo ah pahnihnak, nazi ka zoh. Ka thu ka sim, ka sim i, ka thusim tawi ruangah kan buai phahphah ringring i, tuisun cu sau ruangah buai deuh ko. Ṭum hnih, ṭum thum i a tawi deuh tuk ruangah i ka ti buai tuk i pawlkom. A pahnihnak, thosal nun cu ziang hnga a si? Thosal nun cu tuarnak i rah a si kan ti zo i, thosal nun i sullam cu ziang hnga a si? Thosal nun cu Thuthang ṭha simnak a si. Thosal nun i sullam cu Thuthang ṭha sim nun a si. Khuiah kan hmu, Mark 16:15 ah a thawhsal i Olive tlang hram i dungthlun pawl thu a cahmi cu ramkip ah feh uhla Thuthang ṭha va sim uh. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in baptisma pek uh. A zum i a cotu pawl cu kumkhua nunnak an nei ding. Thosal nunnak nei Jesuh Khrih thawhpit nun cu Thuthang ṭha a si. A thawh hlan le a taksa thinglamtah i thih hlanah Peter a ralhrut tuk, Thuthang ṭha sim ngam lo. Nunau pakhat i va suh men hmanah a ṭih, ka si lo, ka si lo, ani dungthlun ka si, ka thei lo, a ti. Asinain Bawipa Jesuh Khrih a thawhsal hnu cun Pentecost ni ah Tirhthlah bung 2 sungah thu a sim i, zuri an si ding ti, mi an nautat i sabit an ri si ding ti khalah sabit ri caan a si lo ti ṭong vovo mai. John thawn thu an sim i kaih an tum i council pawl in Tirhthlah 4 sungah zoh uhla kaih an tum i, sim nawn lo nan thusim hi. Kan hmuhmi le kan theihmi cu rel loin kan um thei lo. Bawipa Jesuh Khrih a cah, Tirhthlah 1:8 ihsi kan siar si le, bung 1 cang ihsi kan siar le, cule Jerusalem ihsin Samaria ram ah, Judah ram leitlun khuazakip ah ka thu theitertu nan si ding, ka tetti nan si ding. Thosal nun cu Thuthang ṭha thawi nun a si. Bawipa Jesuh Khrih a thawhsal i voi ziat khal sunloih in, voi ziat khal upat pe khal nungna, kan nun ah Thuthang ṭha kan nunpi lo cun sullam a nei lo. Thuthang ṭha nunpi si. Asinain cuih Thuthang ṭha cu Peter in ar voi thum a khuan hlan i a phat, ar voi khat a khuan hlan i voi thum a phatsan vekin a phatnak rori Jerusalem ah hramthawh a ṭul. Jerusalem ihsin Samaria, Judah ram leitlun khuazakip ah, Judah ram Samaria leitlun khuazakip ah Thuthang ṭha kan nunpinak ding khuitawk ah hi pawlkomnak ih hlan in kanmah ih umnak khaan ah, hi pawlkomnak ih kan rak khawm hlan in kanmah ih umnak khaan ah, kan innsang ah. Tulai Pathian ih kan lungawinak hi maw nan ruat ṭheu maw? A zaten ka ti lo, a hrek hi poi tuk. Mi umnak ahcun he ti a uam nuam zet, Pathian thangṭhat nuam dut do, nuam e ti rori Pathian thangṭhat thei. Innsang maw ih Thuthang ṭha nunpi nawn lo, thlacam nawn lo. Midang nupi le midang pasal parah hmuah det, det, det ti thlacam thaw zet. Mai nupi nat caan maw ih innsang man ih thlacam nawn lo pacang um thei. Mai fale nat caan maw ih tuin ah kan lungawi si ko. Na pa na nu a nat caan ah ka pa ti theimi ka lo nei lo, zianghman thla ka lo cam ding na ti dah maw? Thosal nun cu Jerusalem ihsin ka thu ih theihpitu nan si ding. Cule Judea ram ah Samaria leitlun khuazakip ah innsang ihsin a ṭul. Kan ṭongkam tla hi thupi tuk ko. A hrekkhat cu mai innsang ah ṭongkam me ti hleuhleu. Mi nupi le mi pasal le mi lak mi fale biak le khun hman ih ṭha ti duak dang. Mai innsang ah maw biak ṭhat awk ti um ih um lo. Khami kha si lo thosal nun cu. Thosal nun cu Jerusalem ihsin a thok ding. Kan innsang ihsin a thok ding. Netabik ah thosal nun cu hnangamnak a si. Thosal nun cu hnangam nun a si. Cucu khui ah kan hmu. Luk 24:36 ah, John bung 20 cang 21, cang 22 ah, Jesuh a thawhsal ah a dungthlun pawl kha ninghang riamri tein an rak um ih umhar zetin thlancam le lengah an pawt ngam loklawi, a sungah an um inn sungah Jesuh a va lang ih, "Nan parah daihnak thleng hram seh, nan tlunah hnangamnak thleng hram seh." Khai hnangamnak shalom kha sualnak, zatlak lonak, mangbangnak, thih lonak um lo viahviah ih hnangamnak si lo. Ṭihnung maksak thlen lai khal ih hnangam theinak, nasa zet ih thli hran lai khal ih hnangam theinak, siatsuahtu le dokaltu um rero lai khal ih thindaih theinak si. Khai hnangamnak kha nan parah thleng seh. Zumtu kan danglamnak ding bik thosal nun cu hnangamnak Jesuh Khrih kha a pek ih in pekmi a si. Cuih hnangamnak nun cu kanmah ih um a si. Curuangah thosal nun cu tet ih ruangah a si lo, tum ih ruangah a si lo, thiam le thiam lo ruangah a si lo. Amah Jesuh Khrih kha ka nunnak tiah cohlangtu cu zovek milai in nautat in hmuhsuam rero khal sehla, ka nunnak kha an i siat thei si lo. Curuangah Kolose kan thulu ah bung 3 cang 1 si cang 3 ah kan nunnak ih siat theih ci si lo ih, kan nunnak ih zawihro theih ci si lo ih, kan nunnak ih zohman ih hrin theih si lo ih, ninghang riahsia thei si lo ih, riahsiat caan a um ding nain, ṭah caan a um nain, cuih lakah hnangamnak thawi um thei ringring nun a si ih, cumi cu Khrih Jesuh Khrih ah kan thawh cih. Curuangah Jesuh Khrih ah nan nunnak cu thawhter a si ruangah Pa ih vorhlam ah nan nunnak cu um ih, cucu Jesuh Khrih sungah nan nunnak cu thuh a si. Leitlun thil ruat lo. Curuangah kan nunnak cu Jesuh Khrih ah hnangamnak in a thosal zo. Kan nunnak cu Thuthang ṭha thawi pehcih nun a si. Thosal nun cu tuarnak ihsi a rah suakmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih hrangah kan nun, kan tikcu, kan caan, kan hmang sinsin kan tuar kei uh. Thuthang ṭha thawn a sim a rel kan ti lo khalah thlacamnak le kan sinak zawn tein Thuthang ṭha thawn nung uh si. Thlangamnak a hlo ih hlo thei lo, mangbang vansan kan ton lai khal ih kan ṭah lawk caan khal ih a hlo ih hlo lo Jesuh Khrih in thuhsakmi amai hnangamnak thawn kan nun tlai tuar ih kan man theinak dingah Pathian thu a thar in thluasuah seh. Amen.